Tahukah kamu, banteng adalah hewan mamalia besar mirip sapi, tapi tubuhnya lebih kekar dan tanduknya melengkung indah. Jantan berwarna coklat tua atau hitam, sedangkan betina coklat kemerahan. Mereka hidup di hutan tropis Asia Tenggara, termasuk Jawa dan Kalimantan, dan memakan rumput, daun, serta tunas muda. Banteng adalah hewan langka yang dilindungi karena populasinya menurun akibat perburuan dan kerusakan habitat. Di Indonesia, banteng juga menjadi simbol kekuatan dan ketangguhan.